كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا واغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. أما بعد. ТӀаккха 13-гӀа хьадис ду вай. وعن أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Вакъидун ал-Лайси волуш волчу сахьабичо дийцина, элчано элира аьлла: ما قطع من البهيمة, муьлхха цхьанна хьайбан тӀера, цхьана дийнат тӀера, цхьана животный тӀера схьаяьккхина йолу дегӀа меже, وهي حية, и хьайба дийна а долуш, فهو ميت, иза елла лоруш, иза къинъелла лоруш ю. Къинъеллачу хӀуманна санна хьукм ду цунна. ТӀаккха иза елларг санна ю. Масалан, дегӀа меже схьаяьккхича, уьстагӀа тӀера, масалан, цунна дума хьабаьккхича, я бежан, масалан, куьг, я ког, я цӀога схьадаьккхича. Уьш нажас ду. И Нававис ма-аллара, иджмаӀаца нажас ду иза. ТӀаккха иштта Тирмизис хьадис хьадалийначул тӀаьхьа: والعمل عليه عند أهل العلم боху. ХӀокху хьадис Ӏамал яр Ӏелим нах, хӀокху хьадисца Ӏамал еш ю массо а Ӏелим нах. Иштта Шайхул-Ислам Ибн Таймияс а барт хила хӀума ду иза боху. ТӀаккха правил хьаэцна Ӏелим наха хӀокху хьадисах: ما أبين من حي فهو كميتته аьлла. Дийна йолуш цу хьайбан, дийна йолчу хӀуманна тӀера схьаяьккхина йолу меже, иза цунна елла йолу хӀуманна санна хьукм ду хьуна аьлла. Масалан, елла йолуш йолу хӀума, йийна а йоцуш, елла йолуш йолу уьстагӀ, белла болуш болу уьстагӀ. Хьукм хӀун ду цунна? Нажас боху. Иштта и нажас хиларх терра, и дийна а болуш, и уьстагӀ цунна тӀера схьаяьккхина йолуш йолу хӀума, иза иштта нажас лоруш ю. Масалан, дума хьа а баьккхина, цхьамма шен баархьама дума хьа баьккхи-кх, хӀун олу цунах, уьстагӀа тӀера. Нажас лоруш бу. Иштта бежан, масалан, цхьамма ког хьабаьккхи, гӀо хьадаьккхи, иза дийна а долуш и бежан. Нажас лоруш ду. ХӀунда аьлча и бежан урс хьаькхна а доцуш, вуьш делчи, нажас лоруш ма дай, къинъелла хӀума. И тайпа ю хьуна боху цунна дийна йолуш хӀума. Адам дели, масалан, я адам дели аьлчи, адамийн куьг хьадели. Аварийна гӀулайла иза, цхьа муха куьг-ког дӀадели. Нажас ду и? Дац, хӀунда аьлча адам делчи ма дац нажас. Адам делчи нажас лоруш дац, цундела цунна дийна волуш схьаяьккхина йолуш йолу хӀума цунна елла йолу хӀума санна ду хьуна, цунна велла волуш йолу хьукм ду хьуна боху. ЧӀара, масалан, схьалаьцча. ЧӀара дийна а болуш вай, масалан, цунна тоьхна цӀога дӀахади-кх вай, хьадаьккхи-кх вай даа. Нажас буй? Бац, хӀунда аьлча чӀара белла болуш а нажас бац. Иштта, масалан, цӀоз саранча. Цхьа юкъа йийкъи-кх вай дона, дӀакхаьлли вай иза, дийна йиси иза, масалан. Нажас лоруш иза? Нажас лоруш яц. ХӀунда аьлча елчи яц и нажас. Елча нажас лоруш ерг, цунна дийна йолуш схьаяьккхина йолу меже нажас лоруш ю. Амма, масалан, тӀера мас схьаяьккхича, тӀаргӀа схьабаьккхича, иза шен жижиг даа мегаш йолчу хӀуманна, уьстагӀ, тӀаккха цунна тӀера, масалан, тӀаргӀа схьабаьккхича, иза цӀена бу. Иза иджмаӀ Ӏелимнехан единогласный мнение йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна хьанал дина хӀума ду иза. Суратун-Нахьл, 80-й аятехь ма-дарра. Амма шен жижиг даа ца мегаш йолуш йолу хӀума, цунах схьаяьккхина йолу тӀаргӀа, цигахь Ӏелимнехан разногласие ю, цхьаболчара цунна, уьш хьабаьккхина болу тӀаргӀа, иза, масалан, шен жижиг даа ца мегаш йолу хӀума яра, и цунниг иза нажас ду аьлла, иза нажасат лоруш бу аьлла. Цхьаболчара иза нажасат лоруш дац аьлла. ТӀаккха иза дош толийна Ибн Таймияса. ТӀаккха хьадиса кхузахь даладар бахьана хӀун ду те аьлча, Ибн Хьаджарс, тӀаьхьара хьадиса, до охота юьйцучу разделехь, тӀаккха иштта яум юьйцучу разделехь цигахь далош ду дукха хьоле Ӏелимнах. Кхузахь и даладар бахьана, масалан, муьлхха а цхьана хӀума меже, масалан, уьстагӀ меже, бежан меже, цхьана хьайбан меже схьаяьккхича, дийна йолуш, хи чу йоьдуш, масалан, наджасат йоьллира кхо иза, иштта хӀума, и хи чу йоьдучи, и хьукма наджасат шен дӀаеллуш йолу хин хьукма хуьлу цунна. То есть наджас хуьлу и хи, нагахь санна шен къуллатал кӀезиг далахь. ТӀаккха цунна эцу бахьананна, эцунца догӀуш ду аьлла далийна иза, хӀара хи дуьйцуш долчу дакъа долчехьа, хӀокху разделехьа Ибн Хьаджарс хӀара хьадис. ТӀаккха доцца аьлчи, дийна а йолуш, дийна хӀуманна тӀера схьаяьккхина йолу меже, и хӀума елла йолуш йолчун, елла йолуш йола, долуш долу хьукм ду-кх цунна. Нагахь санна, и елла хӀума цӀена лоруш елахь, цунна хьукма цӀена хир ду, то есть наджас яц иза. Нагахь санна и елла йолу хӀума къе лоруш елахьа, и дийна а йолуш цунна тӀера схьаяьккхина меже къе, тӀаккха наджас лорур ю иза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.